Kei a tawh kibang kha diam thei kei na, hiah Isaiah thupatna na en leucin, Isaiah laibu pen BC 750 khit lam pawl in Jerusalem khua a teng kamsang lianpa min tamin a kiphuak laibu ahi hi, a ki-at laibu ahi hi ci. I mu thei hiam maw? Tua phone te ah bel om lo thei maitang maw? Bang ci leh tuate ah a Lai Siangtho lian bek ki-at ahi te maw? In tun ciang en kik leucin Isaiah a kipat cil lian ah pen a ki-atna mu thei ding. Bang hang hih hong gen kei hiam cih leh Isaiah a cih pen kua hi a, bang hangin ah hih thu ki-at a cih pen i theih ding a kideih hi ei. In zanin zong nupite thungetna gen in ah, nupi thungetna kihelten pawlkhat in thei lai ding. Isaiah pen kamsang i theih, Mangten ah major prophet ci-in ah, kamsang thupi lakah zong a thupi hi pah lel amah bang. Zong Isaiah a cih nak leh a thei lo bel tam khol lo in ah, Isaiah kamsang lian mahmah khat hi in ah, BC 750 kim ci-in ah, pawlkhat ten ah 739 khawng hi ding cih khawng zong upmawhna kinei in, a yang bang hun bang hun zong piatana lo lel, amah kitel khol lo, amah bang ci ta mihing khat tangthu dan mah a nung at kik ahih ciangin a tuak pawl hi dih vaw ci-a, nih le thum ahi zongin ah a theite in ah a guess na uh ahih ciangin ah a upmawh uh hi mawk ahih ciangin ah, tua bel 750 kim hi limlim phot. Bang ci leh tua hun lai cih thadah i pite nangawn in ah ei suah hun khawng a thei lo khamtung ah tampi tak om lai mah tawh. In bang hun ah suak ei a cih ka laisai ua i vokpi nau suak tawh kituak ve aw cih khawng ahi zong. In tua kum ua hua lamah lo i khawh kum hi ve aw cih khawng ahi zong in ah, in tua dan pian dektak mah tawh kizui in ah, hih Isaiah suah hun pen a kitel lo, amah i kipat hun kitel lo ahi hangin ah, 750 kim BC pen khatvei ni gen khin in ah, before Christ hi pah lel, before BC pen ciapteh nuam mahmah. A yang AD pen kua tengin thei lai? Zani a kikhawm lo tengah AD a thei. Zani nupi kikhopna pai lo AD a thei lai kua teng om? Suan Khai nang thei maw? Bang ai ta? Anno Domini. Tua pen kum sim a i gengen ahi ve. Tun zong gen kik i hi ve maw? A ki remind kik hi hang ei. BC le AD i theih lo a lem lo. AC hi lo maw? AC bel ua electric lamah hong pai leuleu ding. AC le DC maw? In AD pen Anno Domini kici in ah, Domini cih ciangin ah pawlkhat ten ah pizza khawng na sak khau le Domini pawlkhat om ei ciang maw? Tua hi lo maw? Anno Domini cih pen Latin kam hi in ah, a khiatna bang hiam cih leh Khazih kum a cihna hi ei. Tua pen nan le ciamteh leu cin. Khazih kum cih pen Khazih hong pian kik a, hong pian khit a kipan a a ki-at, a kiciamteh ahi a. Tua ahih manin ah Pasian thu a thei lo Kawlte nangawn in ah amau calendar tungah a ki-at ahi ve. Khayit, khayit bang hi ta maw, lai a sim ngiat maw. Khayit takarit ci kici ngiat maw. In a Mang lai na gen ni cin ah Krit takarit mah tawh, a Mang lai hi bilbel tua bel. A Kawl lai na sim leng khayit takarit suak den a maw. Krit takarit ci in ah a kici pen Jesu suah a kipan a a kisim toto pen Khazih kum kici in ah, BC i cih pen ua AD kipat mah a, a sang pan a niam suksuk ahi ve. Bang tawh kibang hiam cih leh BC pen hi ci tuak suksuk. 400 pan a, 400 pan hi ta, 4000 pan a, 3000, 2000 i tel theih ding in ah, tua dan a tuak suksuk in ah, Topa Jesu suah hun lian pen 4 BC ci in ah kiciamteh in ah, BC 4 kim hi ding hi ci a kiciamteh. In ah, tua khit ciang a, Jesu suah khit ciang a, AD kiciamteh Topa in ah, AD 30 ciang a Topa Jesu singlamteh tawh kikhai pen kiciamteh. Tua manin ah BC 4 cih ciang a, kum 3 bang tua teng ah nausuahna tawh, ahih ciang a 33 maw, Topa Jesu sih laitak kum 33 cih pen BC le AD i tel nading a themkhat i genna hi in ah, hih Isaiah pen BC 750 cih pen Topa Jesu suah tawh ki en to leng 740 bang kikhai a nausuah ding thu a na genkholhna ahi cih pen hih lai munah a kimu thei ahihna hong pulak nuam ka hi. Tua ciangin ah hih thu tawh kisai nunglam in ah huntatna ah tomno khat gen ngei khin ka hi ve. Kua tengin ciamteh lai hiam thei keng in ah, in ciamteh khol nawn lo ding in ah, hih thu bang hang a Isaiah in ah hih Lai Siangtho gen a hiam cih leh, hih hun laitakin ah Israel gam pen gampi Southern le Northern ci in ah kikhen lian in ah, Northern pen bang ai ta? North lam pen Israel kici, South lam pen Judah kici ei ve. Ciapteh nop mahmah ding in ah Korea, North Korea le South Korea te ciamteh le cin. Tua tawh kibang lian. A gamlim bel kibang kei deuh in cin maw. A yang in ah North lam pen Israel ci-in ah, Israel lamte pen minam tampi tak a kihel uh hi e. Tua ciangin ah Judah gam ci-in ah a nuai lamah, tua pen hih Solomon tapa Jeroboam hun a kipanin ah divided kingdom ci-in ah gam nih kisuah lian a, tua kipanin ah Israel gam le Judah gam ci-in ah Israel gam ahih hangin ah ukna nih a neih laitak hi-in ah, tua kumpite pen na kilem lo lailai. Judah kumpi pen kua hiam cih leh Ahaz a uk laitak hi-in ah, tua ciangin ah Israel lamah Pekah a cih kumpi a uk laitak hi-in ah, tua laitakin ah amau gam gei-ah a hang mahmah ci-in ah gam a khangto le gam a hat mahmahte pen Syria te na om in ah, Syria ah Rezin a cih kumpipa a na uk laitak hi-in ah, hih Isaiah 7na a tunglam na sim le uh cin bang om hiam cih leh, hih Judah gam pen, dena i gen kumpi Ahaz pen lau mahmah ling kei. Bang hang cih tak ciangin ah, dena i gen Israel gam a sanggamte mah in ah do nuam in ah, kua tawh kipawl hiam cih leh Syria te tawh, dena kumpi Rezin te tawh kipawl in ah, do ding in ah, do huan in ah, Judah gam pen teng paih ding a a sawm laitak uh ahih ciangin ah, nak lau mahmah in ah, tua laitakin ah a tawmin ah gen leng Pasian in ah hopihna Isaiah kamsang tungtawn in ah na na gen a, bangbang hi ta leh Pasian kiangah kileh kik unla, Pasian kiangah thu ngen unla, lim khat peuhpeuh ngen dih in. Lim cih ciangin ah na meih le khana maw, sign, na lamdang, Pasian aw hih dingin ah na lamdang ngen in ci-in ah Isaiah tungtawn a sawl tak ciangin ah, kumpi Ahaz in ah, ka laisai, Pasian buaisak kei ning ei, ko mihingte zong hih zahta buai pen ci-in ah Isaiah i thu a man loh tak ciangin ah Isaiah in ah Pasian kam, Pasian tungtawn in ah kam ngai in ah, tua bang ahih leh Topa mahmah note tungah lim khat hong pia ding hi ci-in ah hih Lai Siangtho a na genna hi cih pen hong phawksak nuam ka hi. Tua manin ah hih Lai Siangtho a hong piankhiatna tangthu pen a tawmin ah tua dan teng hi-in ah, hoihtakin ah na na sim kik le uh cin, Isaiah 7 sung na en le uh cin, tua sungah kiteltakin mu ding hi. Kiteltakin mu ding ka cih ciang a lai mah a tet hi-in ah, a thu bel na tel ding bel haksa ding. Bang hang cih tak ciang tua tel nading pen Israel-te tangthu na tel kei leh tel khin zo lo ding ciang a, a tawmin ah dena kong gen bangin ah gampi thum tua laitakah a kido hi a, Israel le Syria-te kipawl in ah Judah-te do nuam hi cih thu tua a tawmin ah tua hi lai. Tua laitakin ah Judah gam pen lamet bei kisa in ah, oh, ka sanggamte in ah tua bangin ah hong suam liang maw ci-in ah lungneu in ah om laitak hi-in ah, Isaiah kumpipa in ah, Isaiah kamsangpa in ah kumpipa Ahaz kiangah a na hopihna, Pasian tungtawn in ah a na hopihna kammal hi cih pen a masa in ah gen nuam hi hang ei. Ok, hih lai-ah i et tak ciangin ah na khol la, na pai nai kei un la. Lim khat hong kipia ci maw. A masa pen in ah lim zong ken hua tengah themkhat i muh i tel zoh deuh in ah koih in ah, a thupi zaw deuh ding a ka na ngaihsut hi-in ah. Lim cih pen Mangte in ah sign ci-in ah, sign cih limlim pen sign language tawh a thei hi hang ei mah tawh. A pau thei lo te adingin ah, TV khawng i et tak ciangin ah a khut tawh meh lak kei in ah, tua pen bel nak theih lua uh ei ve. A thei ten maw, en bel thei lo ding. Bang hang cih leh en sign language sin lo ciangin ah sign language thei lo pah ding. Ei theih bel sign language pen i theih pen bang hiam cih tak ciang mawtaw hawl tam zaw i ciangin ah mawtaw hawlna kithei ei ve. In stop sign om bang pen kithei pah lian mah tawh, a gamla pan a lak in ah kithei. Tua ciangin ah lampi ah nasem bang om leh, wah, pi, i pi lo, kaihza, kaihza nih bang ah signboard suang khawl in ah, nasemte lim lak in ah, tua tengah suang khawl in ah. Sign cih limlim pen bang ding a hong kikoih hiam cih tak ciangin ah, bang, tua khit ciang bang piang, bang om ding cih theihsakna hi zen ahi ve. Tua manin ah sign khawng pen a kimawk koih hi lo. In pawlkhat a gimi gilo ten bel ahi lo lo na koih thei mah tawh. No zong movie pawlkhat en ngei ding ah, tua gentehna bang ah lampi kikhak khawng bang pen, a tatsia nuamte bangin ah, a pai ding hot theihna bangmah ci lo that khat a la khei yau le pen, a mai a lei kisia khawng bang pen, a paisuak in ah a mawtaw kia cih khawng, accident cih khawng maw. Pawlkhat migilote i suamna cih khawng tua dang om theihna. A yang ah sign limlim a kikoih tak ciangin ah a kimawk koih hi lo a, tua in khiatna nei a, tua in a mute adingin ah nuntakna lampi lak hi cih pen a kimusak nuam hi hang ei. Tun dena pen pai ni inah. Tua ahih manin ah tua lim i na khatna sungah, sign sungah bang sign om hiam cih leh dena pen pai kik leuleu lawm. Dena a nuai-ah lim khat hong kipia ding hi ci-in ah gen in ah, tua sungah bang gen hiam cih leh, en un, naungek khat gai-in tapa khat nei ding a, amah min Emmanuel kici ding hi ci. Na ngai uh cia mah tawh. Tua dan a kisim khial hamtang maw. Tuni sang zong Sunday school te na khat a leh Lai Siangtho bang hiam a sim ding a cih leh, Masi, Nancy in ah, ci vauvau in ah, Khaipi in ah, kua hiam maw khat in ah, tua dan in naungek khat gai ding a ci a, gen kha ngei hi ci a. En, tua pen a kisim khial hamtang thei zel hi in ah. Tun zong a khial kineih leh no na thei bilbel mate. Na nuih dah nu man kei, kei a khial mah hong mawhsak nuam hi bel teh. Ok. Bangmah leh a thupi ah tua hi lo limlim nungak hi ding hi mate. Naungek gai cih pen om thei lo. Naungek cih thadah nungak zong gai ding hi, lim pen leitungah om thei lo hi mawk ahi ve. Ei sungah nungak teng kua teng hiam maw, khut lam dih vo. Hoihtak lam ve vo nungak. No nupi kisa maw? Lam ngam lo maw nungak teng? Ho, no kisuang na ua leh. Lamsak dawn a ni leh, toi leh. Nupi teng lam ni leh. Nupi teng bel nau nei ding ci leh bel. Tua bel lamet om. Ai na. Gentehna bang a tu laitak a nupi sungah nau nei nai lo uh a, Siamah Mang Boih te pawl, Kim Boih te pawl in ah nau nei ding hi ci leh bel, hih bel hi thei mah hi ei ci a, vote khiat kul lo a, me khiat kul lo a, za za a thukim ding ahi ve. Ai na. A yang nungak lai khat pen gai ding hi ci mawk leh bel, a genpa bel, nang bel ci a, a paten bel sual masa ding ahi ve. Tua ciangah a it a ngaih khat in a bel vat lian ding hi mawk ahi ta ve. Ci ciangah, cihnopna, nungak limlim gai theih nading lampi om lo leitungah. Bang hang hiam cih leh mihing muhna le mihing theihna ah nau nei cih pen pasal le numei kigawm ciangah om thei pan ahihna hang hi. A yang in ah hih lai munah Isaiah in ah a piang thei lo ding piangsak thei cih pen Ahaz kumpi, Judah kumpipa theisak nuam ahih manin ah hih lim a na gen ahi. Tua pen i phawk ding. Pasian in a piang thei lo na panin a piangsak thei cih pen Israel-te tungah, a diakdiakin ah Judah gam a uk kumpipa tungah theisak nuam ahihna hang hi. Ute naute, a sanggampa, a sanggamte in ah amah lehdo in, bek tham lo in ah, amau bek tham lo in ah, Syria-te tawh kipawl lai ciangah Judah-te dingah lamet om lo hi ve. Lawmte tawh kigal nei ding ah, ei bel ei kia ding ah, lawmte nih le thum pha le bel ei bel i meikhup ding ahi ve. Ai na, a tua dan mah hi lel. Israel, Judah-te zong tua laitakin ah bangmah a pau ngam lo, a khup dindel laitakin ah, hi lo hi ve aw, Isaiah in ah, hih lim pen na ngaihsun un. Nungak khat gai ding hi cih ciangin ah, amau a dingin ah ngaihsut haksa mahmah. Lai Siangtho sungah en leng Ahaz in zong teel zo lo hi ci ciang ahi ve. Teel zo lo mah ding. Bang hang hiam cih tak ciangin ah hih pen Pasian thusim ahi a, tua i teel nading le i nuntakpih theih nading pen Kha Siangtho in na hong sep kei leh a kiteel zo lo ding hi. Tuan kong gen ciangin ah no thei bek ding ah, a yang ah teltak a na nuntakna uh a na theih ding uh pen Kha Siangtho in hong makaih a, Kha Siangtho in na hong sep tak ciangin ah tua Pasian nasepna lamdang pen nang a tungah na nuntakna hong kilang zo pan ding hi cih pen a kigen nuam hi hang ei. Ok, a kik pai ni lang. Piang. Tua Lai Siangtho mah, lungdamna Mate, Luka sungah na na ki-at kik in ah, sim kik leuleu ni, hih pen i vekin ah khatvei kisatsuah dih ni. Nakpipi na sim dih ni maw. Na khawl lo, ei, om hi ciangah, na gei-a te, na mai-a te zak ding. Na mai-a te ka cih teh, Pa Khaite bel amau nung pan zak ding om lo doi cia maw. In, Pa Kham in ah Pa Khai zak ding a nak ot pian ding, Pa Khai in ah Vana zak ding a nak ot pian ding. A nung lamah te na gei-a te zak ding nak ot pian ding maw. Ok. Khat, nih, thum. Tuni-in David khuapi sungah note a hong honkhia ding Khazih Topa a suak hi. Amah na theih nading uh a lim hih bang hi ding hi. Puan tawh kitun naungek khat gan an nekna kuang sungah a kisial na mu ding uh hi, a ci hi. Hih Lai Siangtho pen dena Lai Siangtho mah kuate in gen kik hiam cih leh vantung mite in ah tuucingte kiangah a na genna hi ve. Gamlakah tuucingte om laitakin ah ka laisai no ci-in ah thakhat thu ah vangtang in ah vantung mite kilat tak ciangin ah tuucingte pen lau in ah om uh hi. Tua laitakin ah vantung mite in ah lau kei un, tua a mailamate bel i gen loh maw. In, lau kei un, bang mah leh tuni-in ah David khuapi sungah note hong honkhia ding Khazih Topa a suak hi. Amah na theih nadingun ci-in ah lim hih bang hi ding hi ci. Tua pen Isaiah kamsangpa i gen bang lian in ah tua lim hih lai munah na na gen kik hi. Puan tawh kitun naungek khat gan an nekna kuang sungah a kisial na mu ding uh hi, a ci hi ci. Vantung mi cih pen kuaman mu ngei nai lo hi ve, ei bangin. A mu ngei ding zong haksa mahmah ding. Bang hang hiam cih tak ciangin ah vantung mi cih tak ah bang ai ta, zu dang a omte bang kici ai ta. Alien te khong zong pen movie bek ah kimu ei ve, a tak kuamah mu ngei nai lo ai na. A mu ngei om khak leh zong thei khang in ah. Ei sung lian bang mu ngei lo photphot i ve. I mu ngei leh zong video tungah a kimu ngei pan in ah. Vantung mi cih pen eite i muh khak ding nam na hi lo in ah. Ei tawh zong a kisai lo. Bang hang hiam cih leh i status, i nature mahmah zong kilamdang. Vantung mi pen van lam tawh a nature kibang, Pasian tawh a kipawlte, Pasian mite cih ngiat ding hi mai. Vantung mi cih ciangin ah Pasian tawh omkhawm ngiatte hi napi in ah, Pasian tangin ah hih tuucingte kiangah tangkona hong pai cih pen lamdang mahmah hi. Ei teng kitheih bel piatana lo lai. Pawlpi mite kiangah siapa uh pai hi. Gentehna bangin ah ken, Benji nang tawh kimu nuam ing ei, ci leng lamdang lo. Kei a sia ka hih ciangin amah pawlpi mi ahih ciangin kimu ding pen ahi ding mah hi lel. Ahi hang gentehna bangin ah Seattle a mayor pa in ah Benji kimu nuam hi ci mawk leh bel a lamdang hong suak ding hi ve, a dangte a ding a. Bang hang hiam cih leh million pi khat in ah, wah, a Benji pen ei tawh kibang in ah seh yau leng Kawlgam mi hi lai. Hih America a zong refugee tawh tung hi lai in ah bang thu hi ding hiam cih hong suak ding hi ve. A tua sangah a lian zaw in gen ni la, Donald Trump in mu nuam hi ci mawk leh pen ka laisai. Dena wow, wow, wow a cihte pen na sia lo ding hi mai hi ve. Hih vantung mite in ah tuucingte kiangah kilat cih pen vantung mite in a lau loh in ah hi thei lo hi ve. Bang hang hiam cih tak ciangin ah Lai Siangtho lui sungah en leng vantung mi cih tak ciangin ah Pasiante ci-in ah amau gen in ah Pasian mahmah mu kha leng si ding hi cih mawk ahih ciangin tua vantung mi a muh tak ciangin vantung pan a, a tung pan a i mitkha in ah i bawl leh lim ah i muhte bangin ah pengkul a tum tawh bang tawh hong pai kei ding ciangin ah wow ci mawk leh bel nak lau lo ding e. Amau cih tak ciangin ah ei zong tuucing i hih loh hang lau lo ding hi ve. Mah tawh nidang bang ai ta, Kawlpi ah mei kisiak ngel, mei hoih lo ahih ciangin tua pen nupi khat nitak thu ngen a pai in ah tua a paipai kawm leh datai khuam gei khat a tun tak ciangin meitang vat ahih ciangin lau vat in ah, Topa hi a om ing ei ci kha ci zen mah ta. Tua pen mei a tang vat khuamial lakah hi voi lai ve. Tua pen vanglian lua mahmah ding, Pasian vantung mi ahih ciangin vangtang hau kei ding ahih ciangin a mitte nangawn zong en zo lo ding zah dong ding a om ding ah. Tua pen bel a ci-in ah tuucingte pen hih Israel tangthu lian ah bel a vekin a sim ngei keng in ah, ahi zongin ah ei a tawh etteh pak le hang ei khualam khawng ah bawngcing ah i koihte buai ngah om i thei kha hia? Zolai tan 4 zo siset cih om hia? Lai sang a kah zo lo teng ve, kei theih lian bang maw, ko khua lamah, ka pu tum pente inah, amau khua lamah bawng khawng nei inah, amau gancing khat na nei inah, tua pen mizawng midaipam meigong tagah, nu nei nawn lo, pa nei nawn lote pen, tua pen huhna, amau huhna hi zen ahi ve. Hehpih huaisa, tua pen amau innah kem inah, tua pen a gan uh cingsak hi. Tua pen inah gancing nam limlim pen a neu lam hi limlim ahi ve. Tun gentehna bangin ah ei theih inah David pen amau unau lakah a tum pen ahi ciangin ah, nau tum pen ahi ciangin ah, pate huh inah, nasep dang a sep zawh ma inah gancing hi ci ahi ve. Tua ciangin ah a niam lam hi limlim phot, pilna siamna hau lo nai lo ding. Tua manin ah hih vantung mite in ah Topa Jesu suah nading a na tangkona pen a banah en le hang bang gen hiam cih leh, tun en nai gen inah, en le hang ka cih ciang a Lai Siangtho ah en le hang, lau kei un ci ahi ve. Bang cih leh amau pen nisim inah worry ci inah, lunghimawhna, launa, litna tawh a tawntunga a kidim den kei, kei kicing kei veng aw, kei bangmah nei kei veng aw, bangmah thei kei veng aw, a ci vive tawh om kei, om den kei inah, a nuntakna living standard niam mahmah lai, pilna siamna nei lo lai, neihsa lamsa nei lo ahih manin ah lau mahmah om laitak inah, vantung mite in ah amaute kiangah kilak inah, ka laisai lungdamna thu, dena i genna hih zongah om nia. A lungdamna thu, a lungdamhuai thu note kiangah kong puak ding hi. Tua inah bang hiam cih tak ciangin ah, tuni inah David khua sungpi ah, khuapi sungah note a dingin ah hong honkhia ding Khazih Topa hong suak ding hi. Va en un a ci hi ta hi ve. Information hong kipiak ciangin ah hong kimawk piak lo. Gentehna bangin ah ei sungah inn lei nuamte bang hi leh, a theite in ah, oh, tuate inn lei nuam leh, oh, tua dan, tua dan, tua dan hi hi ci-a information a kipia hi ve. Tua ciangin ah information a kipiak tak ciangin ah tua information pen zat theih ding a, a zang pah theih dingte tungah a kipia hi. Tua manin ah tun kei bang inn lei khin ka hih ciangin ah inn lei ding khawng nong gengen hang a, kei a tungah bil sungah hong gen bek a za dingin ah thawl lo ding hi lel lai ve. Tua nong gen hang kei ka neihsa hi cih khat hi ta hi ciangin ah kisam nawn lo hi. Tu-in ah hih dena i gen mah bangin ah tuucingte pen kicing a kisak loh hun laitak, bangmah neih loh kisa, mi daipam ah a om laitakin ah vantung mite in amau kiangah visit hi mawk ahi ve, a hawh hi mawk ahi ve. Kumpi lian penpen pa i nasemte in ah hih a neu penpente take care ahihna hih lai munah hong kilang in ah, a nuai-ah Topa Jesu suah nading lim a na genna pen, tua laitakin ah i theihsa mah bangin ah Topa Jesu focus i hih manin ah nausuak dangte a kigen nawn loh bek hi in ah, nausuak dang zong om kha ngel ding hi cih pen kingaihsun thei ahi ve. Israel mite zong pung in ah, khang in ah, hat mahmah hi ci ahi ve maw. In, hih Egypt gamah sal a tan lai bang pen nau bang suak yauyau dan ahi ve. In Moses a na khat laitak in ah Egypt nurse te in ah pai zel in ah, amau i Egyptian te in ah pen bangmah hi ta leh hih Israel te pen hat lua mahmah, a pung lua mahmah hi ciangin ah bangmah hi ta leh nurse te kiang vaikhak in ah, pai un la, numei ahi leh bel khawi un la, pasal ahi leh bel a nau suak a kawm in ah, no nurse te deuh ciang thei pah ding in ah, a gawl na mek kawm un la, a sisan suak hi ci in ah na gen yauyau un ci-a a kivaikhak. Pasian in tua pen na thei ahih ciangin Israel te a suah ding pen a nurse te tun ma suak khin hi liang hi zezen ahi ve. In Pasian thupha piakna khat mah hi veve ahihna maw. In ka cihnopna ah Israel te pen ei Zomite mah bang pian in ah, in Pasian in ah cipung ding, khang ding a a na piak ahih mah bangin ah, Topa Jesu suah hun laitakin zong a suak dangte om kha ding a, a yang a a mi khialh loh ding deihna hang a hih sign a na kigen ahi ve. Tua manin ah tua na et ding uh naungek pen mun dang ah zon ding peuhmah lo, bawngbuk. Bang hang a bawngbuk ah suak sese hiam cih zani dong themkhat gen khin ing ah, ka ngaihsutsut ciang a Pasian in a niam penpen mite lut theih nading a hong na suak hi zen hi, ute naute. Kumpi na suak hi mawk leh tuucingte cih tharah kumpi nasemte lo bang lut thei ding lo ahi ve. Gentehna bang White House tu-in ah en le hang, kei bel lut ngei pai ngei nai kei veng in ah, a pai ngeite gen dan, register bawl kul lut nading khat peuhpeuh ahi na. Tua hi ciang a Kumpi in bangah suak hi maw le bel ka laisai. Tuucingte peuhmah bel neh dong neh kha lo ding hi mai. Tua maninah Topa Jesu bawngbuk sungah a suakna, ganbuk sungah a suakna pen hih a niam penpen a kingaihsun mite nangawn huai a Topa a bia thei dinga hong suak hi cih pen tuninah hong phawksak nuam ka hi. Tua maninah tuninah i nuntakna kisittel inah ka nuntakna niam a kisa mahmah om ding hi hang hi. Tun gen le hang i nasepna ah i zakhan lohna, i pau theih lohna, i lai theih lohna mah a bulpi mah a hiang tuate khempeuh pen Topa inah amah kiang tut peuh leh Topa inah lampi hong honsak ding ahihna. Tuninah Topa inah ei banga a tualniam mite hong huai ahihna tuninah hong phawksak nuam ka hi. A kikpai ni leh piang. Tua sungah Emmanuel cinah nasiatakinah na na gen inah Mate lian 1 a neu 22 le 23 ah zong hih Emmanuel denah a masa penah i et sungah zong Emmanuel mah kigen inah bangci gen hiam cih tak ciangah amah min Emmanuel kici ding hi cih pen denah Isaiah 7:14na a tawpna a na kigen inah Emmanuel pen hiah Mate sungah na na khoh kik leuleu inah i vekin a sim nawn dah ninah keimah nong sim ning inah Topa in kamsangpa tungtawnin a gensa thu a tun theih nadingin hih thute a piang ahi hi. Tua a genna ah naungek khat, hi leuleu keimah ta nungak khat na i mu kha uh hiam cia. Nungak khat gai-in tapa khat nei dinga amah min dingin Emmanuel kiphuak ding hi ci hi. Dena pen Emmanuel phuak ding ciang bek gen inah hih lai-ah Mate sungah Mate inah siangtakin na na gen inah Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm hi a cihna ahi hi. Tua ahih maninah tuninah hong suak naungek pen Emmanuel Topa i cinah Emmanuel a khiatna i theih ding kisam. Emmanuel a thupi lo hi lo, a thupi zong hi tuan lo. A thupi pen bang hiam cih leh i nuntakpih ding a thupi masa hi a. Tua inah bang hiam cih leh Emmanuel a khiatna inah eite tawh Pasian hong omkhawm hi cih pen i phawk ding a thupi penpen hi. Tua maninah Jesu Khazih leitungah hong suakna, tuucingte tungah kilangin tuucingte inah a va bia a, a va muhna, tua pen inah bang hiam cih tak ciangah tuninah eite tawh Topa hong omkhopna a thupi ahi. Dena nupite inah letsong hong hawm ngeingai inah a tuamna bel hoih pian ka sak hin. No zong hoih sa tek lel nute. I muhdan kibang lel in cin. A yang hih a hoihte hanginah a tuamna pen ka lai se pakta lua cinah, kikhop siala hong keng nawn lo ding nai ve ua mai ciang maw. Hong keng kha om le bel tua bel milamdanga kiciamteh ding hi leuleu. Nupite lo, tu tunga letsong piak pen thupi sa lua ka hih maninah cinah tua pen sum ip khonga a zang khong om kha leh lam, tua bel hoih het lo ding khat. Hong piak nop pen a sunga hi ve. Tua a tuamna pen ei cia i muh dinga a kilawm dinga a kizem bek hinah. Dena i gen mah banginah Topa Jesu pen hong piak pen muh theih ding lim cih cianginah a taktak hi lo cihna hi ve, lim cih ciang maw. Tua pen bel a taktak hi lo inah a mai-a a piang ding a gen khawl. Gentehna banah wah lei kitan cih khat sai muh ta ciang tua teng tun ciangah lei a kitan hi na, na hi nai lo inah om hi cih pen muh theih dinga sai hi ve. Tua ahih maninah a mai-ah om hi cih i theih dinga tua a na genna. Tua mah banginah hiah Topa Jesu hong suahna zong a lim inah muh theih dinginah leitungah hong kipia hi a. Tua pen in bang hong lak hiam cih leh nang tawh kei tawh Pasian in hong omkhawmpih hi ve aw cih a lak hong gen nuam hi ve aw. I tel thei hiam thei keng ei maw? Kei bel tel mahmah veng inah, no na tel hiam thei keng inah. Jesu suah pen a thupi lo hi lo, thupi mahmah. A hiang tua sangah thupi zaw pen i theih dinginah Jesu hong suahna hanginah Pasian pen kei sungah om hi ve aw cih pen i tel ding a thupi ngiat hi ei. Kei tawh hong omkhawm hi cih pen i tel ding tuninah a kideihsak hi hang ei. A kik pai ni biang. Tua ahih maninah Pasian hong omkhawm cih pen bangci omkhawm, bang dingah hong omkhawm nuam cih pen i ngaihsut leuleu ding. Gentehna banah kei papi sa ka hih ciangah nungakte khiat ka ngah a, no nang tawh no inn ah hong hawh inn ah om khawm, no innkuan kawh om khawm nuam ing ei ci leng bel ngaihsut ding tuam a tuamtuam om kha ding hi ve maw. Mi khat peuhpeuh ei tawh om khawm nuam leh cih dan khat hong request mawk leh bang i ci tam? I ngaihsut kul hi ta hi ve. Gentehna banginah mi gina lo khat om khawm nuam leh bel kuaman sang nuam lo ding hi ve. Tun Benji le Piang mahmah apartment a nih om a ciang, no tangval tagelh, no nih bek hi lel veu cin, cinah tangval khat inah request inah kei hong omsak ta peuh in cinah a nget tak cianginah amau en phot ding ahi ve. E nang bangci mi hiam? Et lo a phamawh. Tua ahih maninah omkhop nading a nget tak cianginah omkhop nuam pa in zong a omkhop nopna a hang a neih kul ahi ve. Gentehna om nading neih loh man ahih leh bel amau kiang a nget leh, oh, tua bang ahih leh cinah amau zong hehpihna tawh na na pia thei. Ahi hanginah gentehna bang dena cih banginah bangmah hi ta leh, Kawlgam paninah zin khat hong pai ding. Piang i a pute zonginah amah i zahtak khat hong pai ding leh aman a lutna a ot lianga a ka laisa kei kiang nong tun nop takinah, ahih kei leh Benji inah no, na pu tunah na khawl theihna dinah khawl dih vo cinah khat in ot mun piak kul ahi ve. Zin thupi i neih leh tua hi lian. Ko inn bangah siate hong tun tak cianga zin ka neih uh cianga khaipi in lupna on det kul ahi ve. Bang ci tak cianga amah khan dinga kibawlsak cianga aman lah siate tawh lumkhawm ding pen zahtak pian ahi cianga ot kul, mun piak kul. Siate inah tua cianga mun a la thei pan ahi ve. Tua mah banginah Topa Jesu leitungah bang hanginah hong pai hiam cih leh Pasian in eite tawh omkhopna hong lak nuam hi a. Tua maninah bang hong hih nuam hiam cih tak cianginah Isaiah sung mah ah kua gukna ah hiah i muhsa mah banginah bang hang hiam cih leh eite adingin naungek khat hong suak a, eite tungah tapa khat hong kipia hi. Amah pen eite hong ukpa hi dinga, amah min pen lamdang thulakpa, vanglian Pasian, tawntungpa le nopsakna kumpi hi ding hi. Tua maninah hong suak ding naungek liminah dena i gen mah banginah Pasian omkhopna, eite tawh omkhop nuam cih thu hi a, tua omkhop nopna inah bang hong hih ding hiam cih leh na neihsa hong nekpih ding na hi lo. Nang hong uk ding, nang hong makaih ding, nang lam hong lak ding ahihna hih lai munah kimu thei hi. Tua ahih maninah piang a khat a pai suak le hang, khatna ah lamdang thulakpa cih en ding hi hang ei. Lamdang thulakpa hih lakah i et tak ciangin ah Manglai in ah ken na na khen in ah Wonderful Counselor. Counselor i cih pen koi ah kimu thei hiam cih leh embassy ah kimu thei maw, counselor te om thei mah tawh. Ambassador te zong, tua zong a sem mah suak veve maw, counselor. In ah hih lai munah a tom pen in ah i et tak ciangin ah, hih ah Manglai in ah a ki-at in ah, a person trained to give guidance on personal, social or psychological problems ci. Sangah counselor na nei uh hia, sang naupang ten? Nei. Counselor ten a nasep uh bang hiam cih tak ciangin ah tua i gen teng hi pah lian. Amau pen lungkia mi ahi zongin, social lamah, gamtat hoih nading lamah ahi zongin, lamlak dinga a kitrain sa ci ve. Amau pen kisinsa, theihsa, theihkhitsa a kipaisak in ah, theih lopi khat pen counselor kikoih ngei lo. Counselor ahi nak leh amah sep ding a theih hi ta hi ve. Tua hi ciangin ah tua counselor i cih pen, dena i gen mah bangin ah, mi khat tungah personal a, personal cih ciangin ah one by one cih nopna hi mawk ahi ve. Khat sim khat sim tungah pai a, thu hilh ding, lamlak ding, gamtat hoih kalsuan nading tha pia ding. Tua ciangin ah psychological cih ciangin ah ngaihsutna sungah thanemna om leh zong tua thanemnate thakhauhna piak ding. Tua ciangin ah thakhauh luatna ci-in ah, ahi lo lamah thakhauh luatna om leh zong tuate pen problem kici-in ah tuate khempeuh hoihtaka kuppih a kalsuanpih dinga lamlak ding cihna hi. Tua manin ah lamdang thulakpa i cih tak ciangin ah, a Mangpau a i gen pen a Mangpau pana ei a a lek kik i ciangin ah, Topa pen eite adingin hong suak pen eite lam hong lak ding pa hi. Eite i social service, nisim mi tawh kikholhna nangawnah i gamtat i luhek ding hong hilh ding pa hi. Tua bek tham lo-in ah i ngaihsutna a hoihte zong om ding a, a hoih lote zong om ding a, tuate khempeuh adjust hong bawl dingin ah, hong khuituah dingin ah, kaituah dingin ah, tuate a hoih penpen ding a hong kalsuanpih ding hi. In tua tawh a kizom in ah bang om hiam cih leh, hih lamdang thulakpa i amah tawh a kibang lian pen advisor zong kici, consultant zong kici, mentor cih zong om. Hihte pen dena cih bangin ah thutheite cihna hi mai hi ve, a taktakin ah gen ni ci leng. Advisor cih pen a cianpia ding a kikoih in ah, bangmah theih lohpi khawng a cianpia kikoih thei tuan lo. In ah experience nei ding, tuahna a nidang a sem ngeisa advisor kikoih. Tua mah bangin ah mentor cih pen dena i gen mah bangin ah hih ei refugee a tungten thei ding hi hang ei. Ei i tuncin lamah, inn lamah, ei inn ah tavuan hong la hong paite, innkuan ahi zong, papi ahi zong, nupi ahi zong, khat peuhpeuh in ah mentor hong sem om ngei ding, thei ngei ding hi hang ei. Tuate in ah i kisapna bangteng kisam cih khawng, i kisapna dandan hong huh ding a hong na koih. Tua mah bangin ah Topa Jesu pen eite adingin ah a na koihna. Tua manin ah John a lian 14 a neu 6-na ah, keimah in lampi ka hi ci. Tuni-in ah Topa pen eite adingin ah lamdang thulakpa ahi a, Jesu lo lampi dang, lampi dang ei a ding a om lo hi. Lam bing a i om laitak, i lam, i manawk nading lampi pen Jesu bek ahi lam. Tua hong lak nuam a Topa Jesu hong suak hi cih a masa in ah nambat khatna a gen nuam hi hang ei. I gensa tam ngel hi ven, tun nambat khatna hi panpan a ci kha om leh. Tua Jesu omkhopna pen, tua pen a thupi penpen ah, hong omkhop nopna pen a dang hi lo-in ah, nang na lampi tangtaka, mantaka na pai theih nading a hong lak nuam hi cih pen a khatna pulak nuam hi hang ei. A nihna ah, vanglian Pasian ci-in ah, Mighty God ci-in ah, hiah tam la gen nawn keng in ah, vanglian Pasian pen i tel luatsa hi pah lel. Hih lai-ah Moses in ah Paikhiatna a lian 15 a neu 11-na ah na genna, Lai Siangtho sungah vanglian Pasian ahihna tampi tak om kawmkal panin ah, a diakin ah hih Moses pen Pasian mite tawh a kisawh masak penpenna ah, Pasian in ah Israel mite telna panin ah, salsuahna panin ah, saltanna panin ah, salsuahtakna a ngahna, a paipihna sungah Pasian tawh a kimu, a kinawk den ahihna, tua i Pasian a muhna hih lai-ah a kigelhna en ding hi hang ei. Topa aw, pasiante lakah kua nang tawh kibang ahi hiam? Kua nang tawh kibangin siangthona lianin minthanna nasepna ah kihtakhuai-in na lamdang sem ahi hiam? Moses i nuntakna ah Pasian i na lamdang sepnate nak tel lua mahmah hi. Pasian vangliatnate nak muh mahmah hi. Mi tampi takte in ah Moses pen bangmah thei lo hi, pau awk hi ci-in ah a na kigen hang, a thei lua Moses pen. Amah pen Prince of Egypt ahi ve. Princess bel hi lo maw? Prince, kumpi suak thei dinga, amah kumpi dinga tendan a zosa ahi ve. Ei Kawlgam pana pai ciang, Kawlgam ah zong kumpi suak nidanga kingship lai ci ni maw, hih kumpi ukna lai, hih Tamanate mah pen kumpi namte pen amau kumpi suak dingte pen dai lai ci-in ah siamna a nam tuamtuam sinsak theih ding kilawm teng, kumpi tawh kisai theih ding le bek tham lo a, amah i pumpi kikep nading khempeuh zong a kisin, tua teng a zawh khit cianga kumpipa tapa ci-a a kiciamteh pan ahi ve. Kawlten Ancient Minta ci, Mangten ah Prince ci-a a na gen pen. Tua manin ah Moses pen Egyptian-te kumpi, gentehna ah Pharaoh bang, amah i Pharaoh, amah hun lai-a Pharaoh om nawn lo bang hileh amah Pharaoh ah a ding thei dinga a siamna a nei sinsensa ahi ve. Tua manin ah amah zong kingap lel in ah Pasian in a sap laitakin ah a mite a huai luatna hangin ah Egypt-te khat a that khak tak ciangin ah kisuang in ah tua tawh a tai. Siamna a nei hi napi in ah, a hiang Pasian in nasepnate et ciangin ah ama siamna khat zong Topan na zang lo hi. Dena i gen, na lamdang lahnate thei ding hi hang ei. Moses tungtawn in ah Pasian in na lamdang lat ciangin ah bang, a masa penpen in ah ciangkhut zang in ah, khesuk aw cih ciang khesuk le gul suak hi a, a mei pan man uh. Ciangkhut suak kik. Lamdang sa lua. Amah i ngaihsut a bat zawh loh ding. Pasian pen vanglian Pasian ahihna a tel luanna. Eite in zong tel hi hang ei. Moses tungtawn in zong tel hang ei. Abraham tungtawn in zong thei hang ei. Tua manin ah Pasian pen leitungah bangmah tawh teh ding hi lo. Hih lai munah pasiante lakah kua ci-in ah Moses in a genna ah, Moses in pasian dang a nei mi tampi tak tawh kikhawl kha ahih manin ah, eite in zong i thei a, Pasian a bia a kinei, tu laitak bangin ah Muslim ten zong bia ei, mah tawh Hindu ten zong bia ei, Kawl ten zong bia ei, pasian nam tampi tak leitungah kibia in om. Hi mah ta se leh Moses cih mah bangin ah, Pasian nang sang a lianzaw kua om hiam? Paikhiatna lian sung bangah Pasian in ah thukham a piak tak ciangin ah, kei lo ngal pasian dang na kuamah na bia kei un ci-a Pasian in a na piakna lian. Pasian pen a lian penpen, amah bek mah biak ding a deih ahihna, vanglian Pasian ahihna. Tua Pasian i theih dinga Topa Jesu leitungah hong paisak hi cih pen a nihna ah, Topa omkhopna, hong ompihna, hong kilat nadingin ah Pasian vangliatna i theih ding a nihna ah hong pulak nuam hi. Tua manin ah Emmanuel a khiatna in ah Mighty God, vanglian Pasian cih pen Pasian taktak eite tawh hong omkhawm hi a cih nopna hi. Tua ciangin ah a thumna ah tawntung Pa, Everlasting Father ci e ve Mangten maw. Pa bel nei hi hang ei. Pa nei lai teng. Pa nei lai teng, khut lam dih vo leh pa nei lai teng. Kei nei nawn lo, kei ka khiap kul maw. Pa nei lo om lai ve, a nei lo teng kua teng. Kei tawh kibang kua om lai. Mamang nei lo, Zamkhum nei lo, Pa Suan in nei nawn lo. Pa nei lo tong pawlkhat om. I pa neihte pen everlasting lo cihna hi ve. Tua pa nei lai teng zong pen ni khat ni ciang hong nusia ding vive hi ve leitungah. Ahi hangin ah Topa Jesu pen hong nusia ngei lo ding pa hi cih hih lai munah hong lak nuam ahi. Tua manin ah Johan a lian 6 a neu 40na ah, tua ahih manin Tapa mu-in amah a um mi khempeuh nuntak tawntungna ngah in, ni tawp ni ciangin ka hinsak ding ka Pa in hong deih ahi hi, a ci hi, ci. Hih pen Topa Jesu in ah a na genna hi a, Topa Jesu kammal hi a, ama sepna pen Pasian i Pa cih ciangin ah, tua ka Pa cih ciangin ah Pasian a genna hi a, Pasian i sawlna a nasepna hih lai munah hong lak in ah, tua lai munah a nasep a bulpi pen bang hiam cih leh nuntak tawntungna ci-in ah. Tua nuntak tawntungna a bulpi pen Topa Jesu ahi a. Tua manin ah tua nuntak tawntungna ngah theih nadingin ah Pasian i deihna zong ahihna hih lai munah hong pulak. Tua manin ah Johan a lian 14 denah a neu 6na le 7na en suak le hang. Keimah in lampi ka hi hi, bang ai ta? Thuman thutak la ka hi hi, nuntakna la ka hi hi. Kei hong suang loin kuamah Pa kiang tung lo ding hi cih pen hih everlasting Pa i muh theih dinga hong lak ahihna a gen nuam hi hang ei maw. Tua manin ah Jesu Khazih leitungah hong suak, eite a dingin ah hong kipiakkhiatna in tawntung Pa kiang hong tutpih ding ahih lam, tawntung Pa in ah eite hong omkhawmpih ahih lam hong phawksak nuam hi cih pen a thumna hi ding hi. Tua ciangin ah a lina ah nopsakna kumpi. Ei pau a nopsakna kumpi ci ziau in ah, a Mangpau ah pen Prince of Peace ci e ve maw. A taktak bel Prince bel kumpi hi nai lo e ve. Kumpipa ding cihna hi in ah. A yang bangmah tel nopsakna kumpi ci e te ci photphot le hang. Nopsakna pen a kideih, a kizong tek ahi ve. Nuam i sak tek a kizong hi inah. Tut nangawn a nuam. Tutna nangawn a nuam mah a kideih ahi ve. Ko inn ah tutphah lui pian tai ciangah tusuk leng kiding thei pakpak lo ciangah nuam lo zaw ci ding hiam maw? Nuam lo lo zaw ci ding hiam thei lo. In pawlkhatte bang a thau piante bang inah tuate pawl tu nuam lo hi se ve. Bang hiam cih leh tusuk leng hang din kik ding pen haksa i ciangah khat peuh, na khat kei ding ci ciangah. Ka cih ciang inah a nuam pen a deih lo kuamah om lo hi. Tua manin khangluite inah bang ei ta? Lamphei le, bang ei a. Kei nong, tuate pawl a tam theih lo pawl kawmkal ah gen nuam lailai kei ciang a mah tawh. Cihnopna a nuam limlim lamphei ci ciangin ah lamphei pen lamphei nuam ahi ve. Lamsuk lua dong nuam khol lo, a to lua dong nuam khol lo ahi ciangin ah lamphei nuam, lamphei a nuam, a tawn nuam lo kuamah om lo cih. A nuam a kizong, a kideih. Tua mah bangin ah thuhoih thupha dong kigen leh, kiheh khol lo ahi ve. I hoih loh pipi mah dong, hoih si cia kici leh, nang bel mat ngah ci, a kici ding hi pawl in ah. Kithawi kei in nang tawh kilawm kei si e. Tua peuhmah, bang cia le, hi Jesu a lua cia, cia. I kithawi sunsun ciang kigen leh bel. I lungsim sungah kiciamteh pah lian in ah. In kinuam khol lo. Nuam i cih ciangin ah dena i kiciam. Mihing limlim pen. Nuam lam limlim pen. Nopsakna lam lam limlim pen. A ki-ut hi in ah. A yang in ah hih lai-ah Topa gen peace a cih pen. Ki-itna, kilemna cih lam hi zaw hi. Ei pau a nopsakna cih ciangin ah, hau kei in ah, nopsak cih takah nopsak kei cih dan a, mi muhna, mite muhna, an nek tui dawn lim kei in, vanzatnate, inn le lote, nasia kei cih, na hi lo zaw in ah, peace cih ciangin ah, mi tawh ki-it kilem ding sang zong bang thupi hiam cih leh, nang mimal sung nangawn ah tua nopna thupha, tua nopna thupha om ding hong deihsak hi zaw hi. Tua manin ah Johan a lian 14 a neu 27 ah Topa Jesu in bang na gen hiam cih leh, note tungah keima neih bang lungnopna ka hong pia ding hi. Tua hong kipia ding lungnopna pen leitung mite in a pia thei lo, a kip lo lungnopnate tawh, lungnopnate pawl hi lo hi. Tua ahih manin lau kei unla zong lungkham kei un. Ute naute, tuni-a lungnopna, nopsakna kumpi cih pen dena i mitkha i bawl, an nek tui dawn, silh le ten, leitung nate na hi lo zaw in ah, Topa kiang pana lungnopna, ahih kei leh khat lam panin ah khamuanna hong piakna in ah, mihingte piak tawh a kibang lo, leitung mite piak pen a kip lo na na ci in ah, mihingte piak kip cih pen om thei lo. Tuni-ah letsong a kipia pen maikum ciang thak lai lo ding ahi ve. Na zang kei zong na thak lo ding hi photphot hi lel. Maikum ciang, hih pen ka zat nai lo hi, thak lai kici thei tuan lo. A hunin thu gen hi leuleu. Tua mah bangin ah leitungah na a kipia limlim pen a kip khat zong om lo hi. A diakdiak ei mi sung bangah kamciam kip lo, kip lo se lua. Tua kamciamte pawlkhat na khat khak leh na ung gen nuam hi tuan loin a pongpi a kigen hi cih pen na na ciamteh leu cin. Kamciam mihing pen kikip lo hamtang a kei a kipan. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sung bangah kam mawk ciam kei un. A diakdiak Pasian tawh kam mawk ciam kei un kici lai hi. Bang ci teh Pasian tawh kamciam leng Pasian in pen thei luai ciangah hong vat suk leh Pasian a pen mihing tawh kamciam tawh kibang lo. Lauhuai mahmah. Tua ahih manin ah leitung mihingte piak theih lungnopna pawl hi lo. Topa hong piak pen a tawntung, a tawntung ci ciangin ah na lungkham hun, na haksat hun, tua hun in ah lungnopna om thei lo ahi ve. A hiang ah tua hong piak ding nopna thupha pen na lungkham hun ciangin ah dong nopna hong pia ding. Na lunggim tak ciangin dong nopna hong pia ding. Haksa na sak hun in ah dong tua haksatna tungah nang a gualzo ding a, tua nopna in ah hong control zo ding cihna hi. Tua ahih manin ah nungzuite sung panin ah a lian a neu penpen hi a kici Paul in ah a nasepna khempeuh nusia in Topa Jesu nung a zuih tak ciangin ah mi sanna, mi vuakna thuakin, a tawpna nek ding neih loh tak ciangin zong amah i nidanga a sin ngei khutsiamnate tawh puanbuk khong bawlin, a hiang leitung mite muhna ah bel nopci het lo hi napi in ah amah a sungah lungnopna ngah in, tua lungnopna in tha guan in ah ahi bangbang in ah amah nungta zo. Ute naute, tuni in ah lungnopna, Prince of Peace i cih tak ciangin ah tua peace lian pen Jesu kiang pan ah i ngah ding a thupi. Tua manin ah Jesu eite adingin ah hong suakna in ah lungnopna hong pia nuam a hong suak hi cih pen a kiphawksak nuam hi hang ei. Tua manin ah tuni a hong suak naungek hangin ah nang lungnopna na ngah nak leh a nuai lamah i gen, lau kei unla zong lungkham kei un. Bang hangin ah hi ci hiam cih teh in ah lau ding beisak hi. Lungkhamna khempeuh hong beisak ding ahi. A tawpna lam hi pian ta, labu la ta kai ciang maw. In, a tawpna lamah hi in ah bang gen nuam ka hiam cih tak ciangin ah leitung lungdam Topa hong pai cih pen maw. Tua bel hi ci koih phot inla. Kumpi za ngah ding hi. Pen ei ngah ding hi zenzen lo maw. Topa kumpi hong sem nuam a hong pai ding hi. Tua manin ah tua lai-ah bang gen hiam cih leh lungsim khempeuh bawl phasak in, tua ahih leh Topa in ah kumpi hong sem thei ding hi. Tua ciangin a nihna, leitung nuam nang Jesu mang hi. Leitung a nop theih nading, leitung a nuam thei dingin ah Jesu mang cih ciang Jesu in Topa hong sem, Jesu kumpi hong sem hi a cihna mah hi pah in ah. Tua ahih nak leh mihingte sungah lungdamna la kiging ding. Tua ciangin ah lolai, tuipi, suangpi, mualpi te nangawn pen lungdamna la tawh kidim ding hi ci. Tua ciangin ah a thumna ah nungciang mawhna khan loh nang. Den ah Isaiah sungah na sim leu cin maw, a nuai lamah tua amaute in nuntakna sungah ling banga a do kei teng khempeuh, haksatnate khempeuh, tua teng khempeuh, a bawlsiatnate khempeuh beisak ding hi a cih pen tua sungah na na om in ah, hih lai-ah zong a thumna ah ling in bawlsia lo ding hi ci. Tua den ah hong do, hong sun thei ding na khempeuh tawh hong kipelhsak ding a, bang hong suak lai ding hiam cih leh a pha lohna panin ah a pha bel in ah bawl pha dingin ah Topa hong pai ding hi ci. Tua ciangin ah a lina ah Pasian in hong uk a hong om tak ciangin ah leitung khempeuh pen Topa hehpihna, hong itna thei khin ding hi. Hong hehpihna leitung mi khempeuh thei ding a Topa Jesu hong pai hi. Tua ahih manin ah a theih nai kei leh eite in ah, eite nuntakna tungtawn in ah a theisak ding a Topa in ah hong deih hi cih pen tuni in ah Topa Jesu suahna hangin ah Topa in ah eite kiangah hong ompihna Emmanuel Pasian, Pasian in eite tawh hong omkhawm ahihna eite tung panin ah kilang a, mi tampi takte in ah Pasian a phat theih nading tuni in ah Topa in deih hi cih pen a kipulak nuam hi hang ei. A za ngai khempeuh Topa in thupha hong piaksak hen la, lungdam bawl i cih Jesu suahna hangin ah Jesu pen leitungah eite tawh hong omkhopna hong hi ta hen la, tua omkhopna in Jesu hong uk hong mangin i nuntakna ah, den ah i gen mah bangin ah tawntung Pa kiang, tawntung Pa tawh i kizop theih nading lampi hong suak hen la, nopsakna, kilemna, ki-itna khang a Topa min a thangsakte i theih nading leh tua hehpihna thu mi khempeuh a thei dingin ah eite nuntaknate Topa in thupha hong piaksak ta hen. In i vekin ah dingin ah leitung lungdam Topa hong pai den ah i sim a, a thu ah i pulak lam ah i vekin ah sakhawm in ah a tawpna ken thungetna le thupha miakna nei in tuni hun khempeuh a zawh bawl ding hi hang ei.